Ekipa SEATOU haruka fila kamioneta balun ne'ebé tula lixu la nakonu iha Sentru Lixu Tibar. Manager Operasionál Sina Harbour Dionísio Gonçalves Saka hatete, foin lalais ne'e ekipa SEATOU identifika kamioneta balun tula lixu la nakonu, nune'e haruka fila fali hodi tula lixu to'o nakonu hafoin bele fakar iha lixeira Tibar. Tanba ne'e manager ne'e husu ba motorista sira husi kompañia tolu, Gesa, Nelses no Labelai, atu tula lixu nakonu hodi bele kumpre regulamentu ne'ebé iha. Bainhira nia tama, ezemplu, bainhira nia tama, nia lori asestu nia laras. Entaun kareta be hanesan manuál, ou kamioneta ki'ik sira-ne'e, kinur sira-ne'e, nia másimu ne'e 3.8 ou 7 toneladas kareta ne'e. Karik nia tula mak be, nia tama ne'e mak 6 toneladas, entaun ita hatene ona. Nia sai fali mak 3 ka 4 toneladas, entaun nia lori 2 toneladas. Oh, agora be parte SEATOU nian, Sua Exelénsia be SEATOU rasik tun mai halo monitoring ne'e. Kareta ne'ebé mak kompañia hira be mak tula lixu be la tuir tarjetu ne'ebé SEATOU nian sira halo fila. La tula, buka lixu iha laran, rau halo mós mak buka ne'e. Sua Exelénsia haruka be kareta sira fila fali, para ba foti lixu iha ne'ebé mak be sei iha. Tanba sira foti bazeia ba sira-nia be lokasi kala. Kuandu sira-nia lokasi hotu ona, lixu ne'e atu uitoan ka barak, entaun sira tenke lori mai ona. Mas Sua Exelénsia SEATOU dehan tenke ba suporta imi-nia maluk hirak ne'ebé mak lokasi sira mós, ba tula lixu ne'e lori mai. Tanba problema iha área ida-ne'e, iha rua kontratu, iha 006, 007. 007 nian haree kona-ba manajementu iha lixeira Tibar ne'e. Ya. Kona-ba 006 nian maka kolesaun no transportasaun. Motorista kompañia Gesa rekoñese iha kamioneta balun tula lixu la nakonu, tanba lixu iha área sira ne'ebé sira rauta la barak. Tanba loron domingu razaun. Domingu kala sira saneamentu la tama. Entaun ami ajuda foti tanba fo'er barak. Razaun orsida fo'er la nakonu kala ami bele fila fali mai. Ita fo'er ne'ebé mak iha ami foti be. Nia harau nakonu, nia bak ne'e nakonu de'it. Kata nakonu, tak terakhir ne'e bazeia fo'er. Mas nia sempre nakonu, tanba fo'er ne'e ami tenke ser foti ho sira masan foti. Daudaun ne'e, kompañia Sina Harbour seidauk iha ekipamentu hanesan loader no silindru hodi dudu fo'er ne'ebé kamioneta sira fakar iha Sentru Lixu Tibar, nune'e governu liuhusi Institutu Jestaun Ekipamentu mak fasilita hodi hakoi lixu sira-ne'e. Ekipa kobertura, GMN.